Cɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ, nyuɔ̱ɔ̱n ni yɛ sample, ɛn di̱t ɛnan ca dhɔl. Dɔ̱ŋ ciɛ nɛn kä TikTok ni, kä nyin gan tiɛni. Kiɛ mäni gua̱thkiɛn kɛn dhɔl. Thaban mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, denɛ kɛ jiö thank you kɛ min ca lɛl ɛ kɛn. Ŋuɔ̱t dee lar ɣöö yɛn Nuääri liɛŋ ɛ kɛɛl ɛmɛ. Thaban, cä kɔn lar yɛ mëëdan ɣöö na mi cikɛ te riek. A ɣöö ba rɔ ka̱m raar rɛy rikä mi naan a tekɛ thi̱n la bɛ kɛ dup ti ŋuan. Yɛn nɛy ti kɔn dɔ̱ŋ ta̱yɛ kä United States of America. Nɛmɛ dee yɛn ɛ understand kɛ kui̱ nɛn kɔn i̱ ca̱r tëë kɔn ben ɛ wanɛ ni wal. Nɛy tëë ka̱mkɛ kä raar rɛy rikädiɛn kɛ ji̱ tuaari. Kɛ ɣöö mëë ca guiy ɣöö mi ca wä lät kɛ demonstration ni. Ya, mi ca wä lät kɛ demonstration ni ba kɛ wä ni police ba ŋu lɛl. Mëë ca guiy kɛn ɣöö nɛ thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi dɔ̱diɛn mi bi message diɛn bɛ wä raar kamnikiɛn. Ben cu dhɔl cukɛ ben nhial kɛ tuaari. Kɛn ɛ liŋ kɛn bi lɛk kä America. So tuaari kiɛn tɔ cuɛ kɛ unite. Cuɛ kɛ unite, cuɛ kɛ nööŋ together. Ciɛ jɛn. So nɛmɛ mi ci dhɔl mi ca tuar ɛmɛ mi ca ka̱m raar ɛ kɛn. Dee kɔn kɛ support. Kɛ ɣöö gua̱a̱th nan bia mi ta̱yɛ kɛ party, mi ta̱yɛ ŋu mi cia di̱t ɛmɔ mi cia wä ki̱t bɛ wä lɔc na riet kɔn ca kɛt ɛ kɛn. Kɛ ɣöö luɔt kɛ ni jɛ pa̱ny ɣöö min dee Nuäär community lɛ ŋu. Nɔmɔ a kɛl mi dee stress lɔ̱ŋ ɣöö mi kir yɛn ji̱. Deri yɛ go̱r ɣöö dee jäkä ji̱ kɛ by all means deri kɛ jäkä message privately. Dee forward kä ji̱ deri yɛ lɛ forward kɛnɛ kɔn kɔ̱kiɛn. Kä mi cie yɛ jäkä ti kɔn dɔ̱ŋ kä Nuäär kɛl Facebook page, then kä gɔaa kä mi ji̱n member of Nuäär kɛl, then kä ŋuɔ̱t ɛ gɔaa. Ɛnɔ dɔ̱ŋ cie yɛ jäkä kä WhatsApp ni kiɛn. Min nhiam dee lar wä tɛth lɔaac mi di̱i̱t ci lɔcdä tɛth ɣän share message dan. Ɣän ciɛ mëë cä lar yɛ. Tämɛ cä luny jɔk. Ɣän cä jiɛɛn kɛ gua̱a̱th mi tɔt. Cä lɛ go̱r ɛ wä bä gaat bä kɛ den ɛ lɛ tekɛ time mäth kɔn ɛ gaat. Kɛ ɣöö thaban ni mëë ci ko̱r mëë cɛ tuɔɔk la ko̱r Nathɛr. Then cä lät kä diaal cä kɛ päl. Cä go̱r ni ɣöö how dee Nuäär community dee luäädi mi dɔ̱ŋ dee raan contribute di. Kɛ jɛn thil gua̱a̱th mi dɔ̱diɛn mi cä wä thi̱n ɛlɔ̱ŋ. But cä lɛ go̱r ɣöö dɔ̱ŋ dee raan gaat, dee raan kɛ lɛ moc kɛ dhaman. Ɛn jɛn. Nɔmɔ ɛ jɛn nhiamdiɛn dɔ̱ŋ dee lar yɛ. Tɛth lɔaac mi di̱i̱t yɛn nɛy diaal kɔn dɔ̱ŋ ci ŋä thiec kɛ my well being. Malä, mal puɔ̱nydä, tɛth lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ, ɛ jɛn ku unity jɛ lɛ nyuɔth nɔmɔ. Malä, malä, malä. Ɛ jɛn nanɛ ku unity jɛ lɛ nyuɔth nɔmɔ. Ɛ ɣöö nɛnɛ thaban dhɔn Nuäärä min ciɛ jakä ɣöö cɛ dääk dɔɔr. Ɛ ɣöö ci na jäl kɛɛl. Min kuanɛ lɛ go̱o̱r ɛ ɣöö dee gɔaa ɛlɔ̱ŋ ɛ ɣöö dee Nuäär dee jal kɛɛl, dee Nuäär dee rɔɔdɛ nhɔk, dee Nuäär dee locni kä ta̱a̱ ɛ wal. Ɛ mi ca raan dee nɛn ɛ la ɣöö kenɛ jɔc kɛ today, bi nɛy diaal bikɛ diɛɛr ɛ ɣöö kä ŋak i̱ ja̱a̱ni. Ɛ jɛn ɛ la nhök community nɔmɔ. Tɛth lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ dee ruac mɔ dee kɔn la̱r yɛ. Yɛn ciɛ ma̱a̱ri diaal ɛ kɔn ɛ dɔ̱ŋ cia my well being cia thiec. Tɛth lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ɣän ɛn tämɛ, min bä ŋɔak bä tok kɛ jɛ. Min bä ŋɔak bä tok kɛ jɛ. Ɣän bä ruac kɛ dholi buli mäth. Kä ruac ɛmɛ gua wä bä wä kɔn Nuäär community kɛɛliw. Cäŋ ɛ dan mɛ ci ja̱ŋ ɛ lar wä bä wä kä Nathɛr. Cu kɔaŋ cuɔr a lɛ a cuɛ ben. Cuɛ bä wee cär ni ciöt Kuɔth. Thilɛ mi cɔal i̱ disarmament. Cär ni ciöt Kuɔth thilɛ mi cɔal i̱ disarmament. Mi wa go̱ri wä ba lɛl kä Nathɛr. Ruac mɔ cu kɔaŋ cuɔr a lɛ a bɛ lat ni. As a result, ɛ jɛn tämɛ cɛ gaat ti ŋuan yɛ thuk kä Nathɛr. Kɛ ɣöö ja̱ŋ ɛ mi cam mi cɛ la̱t ɛ la plan. Ɛ jɛn ɛ dɔ̱ŋ cɛ rɔ nyɔk wä kä Pangak. Min kualɛ la̱r yɛ yɛn dholi buli. Especially ci yɛn gaat kɔn dɔ̱ŋ cualɛ rɔ̱dun te kä kumɛ. Mi wiaa mistake ɛ dan ɛ ca lɛl. Ɛ bia mɔ wä bi ja̱ŋ ɛ bɛ wä rɛydun. Ma yɔm bɛ lɛni da̱k. Ko plan lɛl ja̱ŋä gaar liɛŋɛ nɛmɛ gaar yɛn Nuääri gaar. Yɛn Nuääri diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n liɛŋɛ jɛ ruac ɛmɛ. Nɛy ti kɔn wa ba mäc wä käp. Kɛ mal ciɛɛt. Ala dee in bo̱r jiäŋä. Kɛnɛ dee in bo̱r tɛt. Ti ca kulɛ mat. Ca kulɛ cɔl na wee dee kumɛ. Kuɛ Nuääri kuɛ kɛ lɛ bä käp. Ji̱ Nuäärä mɔ la wi̱i̱ nɛnɛ ti kɛ kumɛ mi ti thi̱n ɔ mi ri car nɔmɔ. Cɛ mɛ tuɔɔk wen ɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Ciakɛ nɛn mɛ bikɛ cieŋ i̱ kä Nathir larkɛ yɛ teny ni kɔn kɛ kɔn ŋɔɔk. Mɛ wänɛ rɛy Nuäärä ɛn te mɛ wänɛ kä Nathir. Wänɛ kɛ ɣöö ɛn ji̱ käny. Ala ciɛkɛ jɛ ni teny ni. Bikɛ ruac kɛ thok ja̱a̱ni. Mi kui̱ la guiy ɣöö nɛmɛ ɛ kumɛ puc. Ɛ mi ji̱ ram mi ŋot la guiy ɣöö kumɛ, ɛ kumɛ ŋu kään nɔmɔ. Ci yɛn dholi buni ɛn pul jiaŋ. Ŋa̱c jɛ nɛy ti kɔn biɛ ɣɔn ɣöö biɛ kɔn ben i̱ bɛ wee Jubɛ tɛ appointment, appointment ŋukä. Kä mëëdan ɛ wee cɛ lar i̱ cɛ bi wä Jubɛ. Kual ɛ go̱o̱r i̱ wee mi ba naŋ kä Jubɛ ba i̱ wä käp ɛ rup ba wä yiɛn kä Jubɛ. Lar kɔn weri ɣaarɛ. Ran ba yiath pɛl ni wandu te nyinɛ. Nɔmɔ cäŋ jɛn ɣaarɛ. Ba yiath pɛl kɛ te nyinɛ ni wandu te nyinɛ ni nɛ ji̱n. Ɛ la ruac lat nɛ yɛ kɔn nɛ yɛ ti kɔn ja̱a̱ŋ ɛ. No, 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 ciɛ jɛn. Ci nɛ lon ni jɛ. But mi lon nɛ yɛ nɛ mɛnɛ. Ɛ wee pul ja̱ŋ go̱r ni wee ba käp. Ci mëë ca Riek Machar ca jiö ji̱n ber kä Jubɛ. Ber kä Jubɛ ti kɔn kɛ mal. Ɛ mal ja̱a̱n in tämɛ. Mal ciɛ jɛn ɔ ci rɔ lo̱o̱ in tämɛ cɛ la leŋ wun ɛmɛ. Ja̱a̱n in Riek Machar. Kuɛ pälä nɔ. Tayib Gatluak. Cäŋ ɛ dan mɛ ni tekɛ ni ɛ wänɛ mɛ. Mɛ tɛ̈r kɛ ko̱r Nathir. Mɛ ca guiy ɣöö Nuääri ja bumnä. Cuɔ wä nööŋ. Ji̱n Tayib tämɛ ca i̱ ka̱m. Ɛ ji̱ ram ɛn la käp ground force. Ɛn tämɛ ca guiy ɣöö Nuääri ja ku wä mi i̱ dɔ̱ ca juɔc kɛn ja̱a̱ŋ. Kɔ jɛn plan ca lɔ wi̱cdiɛn. Tämɛ ya Tayib ca woc. Kɔ yuɔ̱ɔ̱k ni yɛ ca yuc ca yuɔ̱th thɔŋɔ. Ca yɛ. Gat kɔn Nuääri gat. Dee kula tek mi teri nɔmɔ. Ci yɛn dholi buli go̱rɛ jɛ gɔaa ɣöö a ɣöö run bi la wi̱i̱ni kɔn ci mɛ wi̱i̱ nak ɛ duŋ Riek Macarɛ. Gat cɛ gɔaa gat. Ŋa̱c jɛ ɣöö wur cuali Pul Jiɛŋ. Ɛn tämɛ ŋu ɛ jɛn ɛn tämɛ cɛ ciek ɛ Matip. Kɛnɛ Gatdet rɛy buli. Ɛn tämɛ ɣöö ba thöp ɛ lɔr inɔ banɛ kulɛ wëë run kɔn diaal. Gaat nɔmɔ gaat i̱ buar mi jiääk gaar. Ciɛ mɛ canɛ tëë duɔ̱ɔ̱r tämɛ kɛ duŋ Riek Macar. Duŋ Riek Macar tämɛ ɛ buar kä kɔn Nuääri diaal. Duŋ Duɔ̱ɔ̱p Lam ɛ buar kä kɔn Nuääri diaal. Whether ti kɛl kɛ IO wala ci ji̱ raan IO, duŋ Riek Macar ɛ buar kä Nuer community. A ɣöö gat guur mi cie mi ti jäŋ. I̱ bɛ i̱ pɛl kiɛ bɛ kua̱r ku diaal. Nɛy ti la leaders kä your own community. Kulɛ thäpär kɛn tämɛ kä sijin. Nɔmɔ la lat kɛ ni jɛ kɛ minority gaar. Ca la lat kɛ ni jɛ kä community mi very powerful mi cie mɛ te Nuäärä. But bi rɔɔd kulɛ thiec wä mi kun nɔmɔ la tuɔɔk kɛ jɛ lɛ ŋu. Ma jɛ lo̱k di̱t mi ca rɔɔdan lo̱k kɛ jɛ. Ɛ jɛ lo̱k di̱t mɛ canɛ ro̱o̱dan lo̱k kɛ jɛ mɛ. Mɛ kun nɛy lɛ lar ɣöö dee gɔaa lo̱ŋ ɛ ɣöö Nuäär dee raa kɛl ɛ dee lo̱cni kä ta̱a̱dɛ mëë wal. Kɛ ɣöö duŋ mi Nuäär ɛ kɛl. Gat dee Riek Macar dee tekɛ sijin kä Jubɛ nani kualɛ dɔl i̱ ɛ gat Nuääri. Duŋ mi Nuäär ɛ kɛl duɔ̱ɔ̱p lam. The very first. Ɛ jɛn ram mi nan la the highest. Kä military kä South Sudan. Kä Nuääri. Duŋ mi Nuäär ɛ kɛl dee dɔl yɛ kä sijin kä Jubɛ. Duŋ mi Nuäär ɛ kɛl dee gaat Pangak dee li̱w rɛy yiër tämɛ. Duŋ mi Nuäär ɛ kɛl pan ɣän cia nɛn. Gaat tëë ca kulɛ juɔc dɔɔr kä Nasir. Te mi wa guɔ̱ɔ̱r kui̱ buny ni kä burɛ biey. Kɛ ɣöö ci Nuäär ɛ kɛl niɛn te mi cɛ jɔɔc ɣöö niɛn Nuäär Ethiopia. Kɛ ɣöö ci ɛ kɛl kä Ethiopia guɛ jɛ mi tuɔɔn te mi. Mi nan imagine ɛ dɔ̱ma ɛ pan mi kua yɔt kä Asosa kiɛ kä Oromia region. Te mi ri̱i̱n nhial te mi dee play ri̱i̱n nhial buny. Dee play kä Jubɛ ɛn te mi. Mi ɛn area pan mi ciɛ area Nuääri mi ku dɔ̱ma wi̱i̱ thi̱n kɛ wi̱i̱ ɛnɛn. Ci buny cɛ nɛɛkɛ dee jakä ɣöö i̱ nakä kɛ ji̱ South Sudan. No. Kä ŋa bi issue dan bi raise ro̱l buny. Kä gaat Nuääri kɔakɛ ni rɔɔdiɛn. Maybe gaat Nuääri kɔn in te ro̱l buny kɔakɛ ni rɔɔdiɛn kuar i̱ bär kiɛ kuar i̱ buny. Ciek ɛmɔ kɔak leaders ni nyin Nuääri kɔak rɔɔdiɛn kuar i̱ ja̱a̱ni kä Jubɛ kɛnɛ tɛɛr nɔmɔ dee a tëë ɣa̱ri. Mi ri car nɔmɔ dee a tëë. Bi Nuääri ba la, yes, ciemɔ ci la. Nuääri yɔ, gua̱a̱th nan kulɛ wek wäk nhial, ba kulɛ challenge ni ro̱o̱diɛn. Ɛ? I̱ ŋa mɔ cɛ dee wä nhial, bi cu ran käth, bi ɛ yuɔr piny. Run bä, bi yɔ pee piny in thɔŋɔ. Nɔmɔ dee la tëë. Kä run i̱ cɛ ku ben ni nan ni kɔn, banɛ wi̱i̱ kɔn diaal. Min kuan la wanɛ röl ɛŋu. Cien tämɛ. Ci challenge ni yɔ. Bä thuɔɔp bä lat. Ɛ tämɛ mɛ cä yi jiɔ gari. Mi dee gɔaa dee na jal la Nuäär kɛɛl. Bɛ la wä te group mi lɛl a riŋ ɛ tämɛ. Bɛ rɔ moc mi ciek ɛ Nuäär kɛɛl. Inɛ mɛ kɛɛl, wuni kɛɛl, män kɛɛl, inɛ mɛ kɛɛl. Okay. Kä mi cɛ ku gɔaa wä dee na jal kɛɛl. Ɛŋu canɛ ku jal kɛɛl as a one group. Bi raan rɔ la wä moc ɛ group dee gölä. Kä ɛn disunity nan kulɛ tëë kɔn ɛ lemu ciɛ nɔmɔ. Ɛ mi ci rɔl ɔ nyɔk muɔc kɛ group mi dit yɛn. Mi ciek kɛ Nuäär ɛ kɛl. Kä ji̱n lɛ ni unity duŋ Nuääri. Mi dee car nɔmɔ kä ji̱. Kuɛl ɔ nɔni ɣöödi. Kä ca i̱ ku jiɔ ɛ tämɛ ji̱n nyɔɔni Nuääri bi wen ɔ. I̱ ca kɔn ŋun ɛ yɔ bi wee ŋun nak ɛn na Nuääri ɛ jurɔ. Dee kul kä nyan a näk di. Kä ji̱n i̱ ɣän nä mi kan ɛ latdä ɣän. Ɣän mi kan ɣän ɛn ta̱a̱ waŋ, latdä pa̱r ɛ dhiŋ ɣän. Ɣän mi kan ɣän ɛn ɛ jɛn ɛ ram ɛ käp yio̱w. Ɣän mi kan ɣän ɛn ɛ jɛn ram ɛ wä ruac ɛ. Okay. Kari cin tëë la lat kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n gäärä. United States of America mi tekɛ 400 million people. Kuäärɛ kɛl kɛ rɔ. Min ci dhɔn Nuääri dee lat ni kɛl kɛ jɛ leŋu. Ɣän cä luny jɔw. Dee lar ɣöö yɛn nɛy ti kɔn ɛ ka̱p ɛ cia ŋa̱c ɣöö dhɔran yɛ te riɛk. Wuni ka̱m ni rɔ bum. Nuäär a cia cal ini Nuäär ɛ dɔ̱diɛn. Ja̱ŋ cɛ decide ɣöö dhɔr Nuäär ɛ walɛ bɛ destroy. Cin tämɛ min ca däk li̱er ɛ ɣöö ba mäc ba kä thol. Ɛn tämɛ jɛn ɣän cɛ wä kä Mayɔm. Cieŋɛ kuɛ ji̱ Nuäär carɛ gɔaa. Cɛ jiɛn kä Nathɛr. Cɛ wä kä ŋa̱t. Kä Pangak. Now cɛ wä kä Mayɔm. Cä lar yɛ pan. The two county. Ti la next. Ɛ lɛr kɛn Akobo. Ku plan jäŋ ŋäc nɛy kɛɛliw. Run bɛ lɔw ri kɔ̱kiɛn bi jiö. Ɛ yɛn ji̱ wuröörä a cia ti thi̱n. Kɛ yɛn ji̱ Nyirɔl kä Laŋkiɛn cia te thi̱n nɛ mɛ duun a kɛ ji̱ Köpɛ. Ciɛ muɔ̱n tämɛ cɛ ji̱ Bentiu diaal. Cɛ kɛ jiök yɛn cia te thi̱n nɛ mɛ duun a kɛ Bul. Gar ja̱ŋ dee rɔ thol kɛ li̱w dee rɔ mat kɛ tɛɛt dee kɔn ti dee bi jiök nɛ mɛ ji̱n kɔn ti nɛ mɛ ci te thi̱n nɛ mɛ duun a kɛ kɔn ti kä kɔn Nuääri gari kä banɛ accept. Wala tek mi jiääk mi te ri nɔmɔ. A ɣän yɛn nɛy ti kɔn tekä Bentiu. Ni mi lo̱r rɔɔdɛ gat dee yɛn cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Bul. Kuäär nɛmɛ bɛ ben kä ji̱ run. Ko̱mi yɛ jiɛɛrɛ ji̱ keny cɛ wä kä ji̱ Pangak. Ɛ tämɛ cɛ wä kä Bentiu wɛ Bentiu nyɔk dääni dee nɛk ɛ lɔw. Biɛ kulɛ cieen dee rɛ kulɛ gaatdi. Inɛ mɛ cɛ da̱a̱ thuɔ̱k kä canɛ nɛn tämɛ kuɛ wä. Tämɛ guic ja̱ŋ kuɛ go̱o̱rɛ wä bɛ wi̱dun kulɛ kɔa̱t kuɛ jɛni Nuääri kɔn tekä Jubɛ kɛ duaar. Ɣän bä wi̱diɛn luäŋ ɛ kɔt. Bä raan ka̱m guɔ̱ɔ̱r kuɛ Nuääri nhɔɔri guɔ̱ɔ̱r mi duŋ di̱i̱t. Bä ciɛ mani bä kä wä nä. Cɛ na yu jiɔn tämɛ ɛn disarmament ɛn tämɛ ba lat kä Warɛp ti kɛnɛ yu kɛnɛ Mayɔm. Ɛŋa la rimɔ ciɛ kac. Tɛk disarmament ni wa lat kä Warɛp. Cɛ kulɛ kɔn ni wi̱c Nuääri nu ti kɔn tin ci ko̱r kɔr yio̱ni kä Jubɛ. Ba ŋäcni wä thuɔ̱ɔ̱kɛn. Ci yɛn thuɔ̱ɔ̱dɛn ɔ tɛt dɔ̱diɛn. Ɛ ɣän i̱ yɛn dhɔran yɛ te riɛk. Kä na mi cia te riɛk kɛ yɛn kärɔɔdun la käm yɛn rɔɔdun raar yɛn kärɔɔdun. Cikɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn ti la bi ben ba bi jiök riɛkdun i̱ jɛnɛn. Niɛ dɔ̱mac di̱t ɛ ci gääp inɛ pan kä burɛ biey duŋ mi kɛ buɔ̱ny lual ɛmɛ pan. Mëë ca dua̱c mac inɔ ri̱i̱c nhial ɛ tämɛ dee kä South Sudan tämɛ ciɛ riɛk. Jɛn wee a ŋa̱c wee Nuäär ram thil luɔt. Nak ji̱ ceri dɛl. Guiɛ tämɛ kɛ tɔ̱n ŋa Asosa ɛn puɔ̱ny buɔ̱ny lual. Cɛ wä kua̱rikɛ. Cɛ bi yuɔrikɛ dɔɔr. Niɛkɛ wee Nuäär ram thil luɔt. Buny diaal lät kɛ ɛn thɔŋ ɔ buny diaal tekɛ a yiëë gua̱a̱th thilɛ buny di la wa köp bakɛ wä kua̱r bakɛ wä naŋ bakɛ wä yiee dɔɔr. Kuö ɛ ji̱n buɔ̱ny ro̱l buny. But kɛ wä Nuäär ca ŋa̱c wä Nuäär ram mi thilɛ mi ŋäcɛ. Ɛn tëëdɛ dhaadu cɛ ku bal yöth jɛ di gua̱a̱m ba yɛ wä käp thi̱n ba yɛ wä yuɔth thɔŋ ɔ. Ci mi lat ɣä kɔn kä South Sudan. A jɛn nyakɔ lät ɣä kɔn tämɛ ro̱l buny. Niɛ kɛ wä Nuäär cä rɛ nhɔk. A la politician ni kɔn tekɛ wi̱i̱ yio̱o̱ni. Ca guiy wä ɛn the core community mi nan kuɔl ben thi̱n ɛ wä jɛn number one. Ca rɔ̱diɛn wä la nhial ɛ thɔŋ. Guɛckɛ ni yio̱w kɛnɛ position ni. Nɔmɔ dee na tëë. Ɛ ɣän i̱ yɛn dhɔn Nuäärä go̱o̱rä wä banɛ gaŋ. Ci yɛn gar diaal, okay, ji̱ ram mi ci gɔ̱a̱r cä inɛn. Kɔn tämɛ tha̱a̱ŋ gua̱n la nɛɛnɛ kɛ. Yɛn dhɔl diaal kɔn ta̱yɛ kä pi̱i̱ wä kɛmni. Yɛn liɛŋɛ nɛmɛ, tekɛ example mi go̱o̱rä wä bä nyuɔ̱th yɛ tämɛ. Mi cä nɛn mi naan kä social media. Tämɛ ta̱a̱ naan ɛn, te na kä kɛmni. Ci ɣän Gatluak lo̱o̱ yɛ lo̱o̱ mi jiääm kɛn yɛn ɛnɛ. Kä mi lo̱o̱ jɛ jɛn ɛn bä nyuɔ̱th yɛ tämɛ. Ma ley yɔ, dämaar ci tekɛ, okay. Nɛmɛ, ɛn cia nɛn ɛ tämɛ nɔmɔ, yɛn ɛ diaal tɔ̱ŋ guiyɛ. Nɔmɔ, ɛ wut Nuäärä kɛl. Cɛ gimith in cual i̱ Nuäärä kɛl, cɛ print. Cɛ jɛn, cɛ kɛ ka̱m raar, cɛ gaatkɛ, cɛ kɛ la̱th thi̱n. I mean, cɛ kɛ ka̱m gaatkɛ, ca rɔ̱diɛn thurɛ kɛn, ca duundiɛn la̱th kä Facebook. Gaat ɛ tɔ̱ mentality mi nan bi pi̱th kɛ ŋäc yɛn ɛ. Bikɛ pi̱th kɛ wä Nuäär ɛ kɛl. Bikɛ pi̱th kɛ wä Nuäär tɛkɛ power. What if ji̱n mi ti kä South Sudan ɛnan ci gaalku ci kä wä yuɔr kä refugee camp? Ŋäc pi̱eth ɛnan mi pi̱eth kɛ gaalku. Bikɛ pi̱eth kä wen ɛnɛ ɣöö Nuäär ram mi cɛn. Nuäär ɛ cɛn. Nuäär ɛ cɛn. Nuäär juɔc kɛ ni ɛ dɔɔr. Nuäär dee luäŋ ɣöö mi ca lo̱c UN. Nuäär ɛ cɛn, Nuäär ɛ cɛn, Nuäär ɛ cɛn. Ɛ jɛn ta̱a̱ nan bi pi̱eth kɛ gaalku. Kɛ ji̱n juuk gaatkun tämɛ kɔn Nuääri ci kɔn ɛ nɛy ti thuɔ̱k. Ci kɔn ɛ human being. Thilɛ kɔn power, thilɛ kɔn nothing. Muɔ̱c kɛ tham mi kui̱ understand ruac mɛ. Juuk gaatku ji̱n ɛ Nuäär ciɛ ram mi thuɔ̱k. Thilɛ power. Ɛ tämɛ dee cieŋ ni refugee camp ni. Kä ti kɛ la̱t ɛ ji̱n ti kɛ la̱t kä kumɛ. Wuni gal a ŋi̱i̱c kɛ tet. Bɛ ci dhɔran destroy ɛ wee kɔn canɛ päl ɛ wee ba nɛ kɔn bakɛ jiö mëëdan. Ciɛ kɔn a Galuk ni mëë pith nɛ. La ni ɣän ɛ wee tɔ̱ kɛ mi cual slavery ɣän kuecɛ. Bay bɛ ŋa̱c cin ɛ cä di̱t ɛ yɛ di̱t. Kä mëë ci ŋäcni jɛ wee piɛl kɛ nɛy kɔn a Galuk ni wee ji̱n ɛ mëëdan ci na yiëë kɛ liŋli̱th. Canɛ liŋli̱th canɛ juɔc ji̱n ɛ ji̱ ram mi bum ɛ ji̱ ram mi tënɛ. Ɛ jɛn ɛ pi̱th kɛ nɛy mëëdan. Ci nɛy pi̱th kɛ wee ba jiö ji̱n cɛn. Ni ɛ wee tɔ̱ ɛ wee dee raan ɛ cɛn ba bɛ ŋa̱c cä di̱t. Ba bɛ ŋa̱c cä di̱t. Kä ciɛ wee te ni kɔn ji̱ pee cuɔrɛ ciɛ wee te ni ŋuak. Ci nɛn ɛ Nuääri kɔ̱kiɛn. But ɛ wä ni nɛ i̱ dɔŋ i̱ dee raan a cɛn mi bia cɛn ca̱r. Ba bɛ ŋa̱c cä di̱t. Ko ka̱n ɛ ŋi̱i̱n ɔ. Ɛn tämɛ mi kuanɛ gal ɛ ŋi̱i̱ wä ji̱n ciɛ ji̱ ram mi thil ciɛ ji̱ raan. Ɛn tëëdu kɛɛliw ram mi dee gaŋ ɛ UN. Bi gaatkiɛn bi kulɛ wä tëëdi run. Mi riɛ car ɛn ɛmɔ. Ci ji̱ ram nan ji̱n i̱ kun Nuääri ku ɣänä ci gaatku yiëë naŋ ɛ kɛm. Bi rɔl lɔ cɔl i̱ ji̱n general mi te kui̱ kumɛ kä gaatku kɛ tɔ̱n tämɛ yiëë yuɔr kä räm i̱ ji̱ kɛm. Nɛy tɔ bik a leŋ wurun. Bi ŋuɔ̱ni ɛn gaat tämɛ ti kɛ can cäŋɛ ni ɛn. Mana la ŋi̱i̱c kɛ kiɛ tet gaarɛ. Ja̱ŋ ɛ wee bɛ decide wee bɛ Nuäär bɛ destroy. Tuɔɔk jɛn ɛ 1990s. Bɛ gaat kɛ jiö yɛn ɛ. Ɛŋa ci Nuäär nä, ɛŋa ci Ja̱ŋ nä ba wee Nuäär. Bɛ kɛ jiö ɛŋa juɔk kɔn kä refugee camp ba wee Nuäär. Ɛŋa jiäkni jɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ ba wee Nuäär. Ci Ja̱ŋ tuɔɔk jɛn kɛ 1990s. Now jɛn result kɛ ci nɛnɛ. Kuɛ tëë la jiök kä refugee camp ni kä la general in tämɛ. Kä la wudhiir in tämɛ. Kä la director in tämɛ. Kä Jubɛ. Kɛn Ja̱a̱ŋ tëë la jiökɛ ɛ ŋa̱t tëë nɛmɛ bɛ wee Nuäär, ɛ ŋa̱t tëë nɛmɛ ɛ Nuäär. Now ɛ kɛ lät ɛ bum ɛ wee dhɔn Nuäär ɛ ba destroy. Kän tämɛ mi kuanɛ ga̱a̱r kɔn kuanɛ kɛ la naŋ kä refugee camp jiönɛ ni kɛ yɛn ɛ ji̱n ɛ ji̱ ram thil luɔt ɛ ji̱n ciɛn ɛ min dee luä ɛ refugee camp min dee luä ɛ UN. Ar nɔmɔ ga̱a̱r ciɛ thuɔ̱k ga̱a̱r. Luɔ̱cnɛ community kä dan kä ta̱a̱ ɛ wal. Juni gatdu ciëmɛ ci wurɛ mɛ. Wurɛ mɛ mɛ ci gaat kɛ juɔ̱ɔ̱n tämɛ mi pay ben in tämɛ. Dɔ̱ŋ bikɛ wä jɛ kä pär wurɛ mɛ mɛ ci gaat kɛ juɔ̱ɔ̱n. Ji̱n ɛ ji̱ Nuäär. Kä Nuäär ɛ kɛl. Kä Nuäär ɛ powerful. Ɣän luɔ̱cnɛ gaat jɔk gaarɛ. But overall walɛ ɣän jiöni yɛ ɣän cä luny jɔk mi ji̱ ram pay ben. Kä my last message. Ɛ wee tɛ ruac mi a liɛŋ a lat kɛ dɛn ta̱a̱ŋ nɔ. Ɛ wee nɛnɛ, cɛ thiec yɛn Nuääri ɣän go̱o̱r yio̱w ti bä cam. Tɛ ram mi ci ŋä kulɛ thiec wee mi ŋa̱c ɛ luɔtdɛ nɔmɔ cä jiɔ ɣän ŋa̱c ɛ luɔtdɛ. Ŋa̱c jɛ mɛ lɛ dee ŋɛ. Mɛ nään bä yɛ thiec kɛ the same thing. Te mɛ dhɔn wärä. Ɛ ɣöö gal i̱ ɣöö banɛ ka̱m raar rɛy kɛnɛ mɛ go̱rɛ sacrifice. Go̱rɛ sacrifice kä kɔn. Mi la jiön ɛ yɛ ɣöö ruɔl ni rɔ̱ɔ̱dan ɛ mi wanɛ rɔw rol ɛ banɛ ja̱l kɛ duɔ̱ɔ̱p kɛɛl. Then bɛ kulɛ tekɛ duɔ̱ɔ̱p mi banɛ sacrifice ni banɛ kɛ kulɛ la̱t kɛɛl. Without nɔmɔ mi thilɛ sacrifice ti banɛ la̱t. Then dhɔn nuɔrä cɛ duth kä wä ba can forever. Gua wä bɛ dhil tekɛ sacrifice ti banɛ la̱t. Mi ji̱ ram bi dee dɛŋ luäŋ kɛ wä dee yɛ moc yio̱w di jɛn dhieec, moc yio̱w di jɛn dhieec. Ɛ kɛ wee cam ɛŋu jiäk thi̱n ɔ. The same thing. Ɛ dɔ̱ŋ bä yɛ thiec kɛ the same thing too. Mi ji̱n member of Nuäär ɛ kɛl kä United States kuɔ tämɛ, nɛy diaal kɔn dɔ̱ŋ la members kä Nuäär ɛ kɛl ci ɣän, walɛ dee la tɛth lɔaac ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö, ɛ tämɛ Nuäär ɛ kɛl cɛ ben very strongly kä Europe, cɛ tekɛ one group. Mi ti kä Middle East, dɔ̱ŋ ciec kɛ ŋa̱c mi lɛ rɔɔdɛ. Cɛ tekɛ Nuäär ɛ kɛl group, very strong. Tekɛ kɛ WhatsApp nikiɛn, mi ji̱n member of Nuäär ɛ kɛl kä Asia, very good. Ni ɣän, I was so surprised. I was so surprised wä ɛn Asia tëëkɛ Nuäär ti nyin ŋuan. For the first, I was so surprised. Huh? Nuäär is everywhere now. Ɛn Asia puɔ̱nydɛ wä gulɛ te Nuäär ti nyin ŋuan. I was so surprised. Ɛn tämɛ cikɛ bi jɔɔc kɛ duŋ Nuäär ɛ kɛl. Mi ji̱n member of Nuäär ɛ kɛl kä Africa kɛɛliw, lath tetdun piny, lath tetdun gua̱a̱k kɛl. Ciɛ mi lɛl yɛnɛ. Mi ji̱n member kä United States of America, go̱r coordinator run. Mi ti kä Australia, go̱r anun. Tämɛ kɔn we decide wä bakɔ sacrifice ti bakɔ lɛ. Wä dhɔt Nuäärä, wä ba ka̱m raar, go̱r a län mi buɔ̱m. Ku level nan cɛ cop thi̱n tämɛ go̱r a län mi buɔ̱m. Ku la wä ci ram kɛl bi la̱t kä ruaadɛ. Ku ɛ Nuäär la wee i̱ ŋak, ɔmɔ go̱r yɛ wä biɛl adä i̱ län yɛ i̱ bä kulɛ wä nɛn i̱ gɔɔydɛ ram kɛl gaar cɛ duɔ̱ɔ̱dɛ luäŋ län i̱ kä ruaadɛ gaar. Ram kɛl cɛ na dee luäŋ ɛ ka̱m raar rɛy ri kɛnɛ mɛ. Yɛn tämɛ yio̱w ɛ kɛn yär kɛ dhɔran kä South Sudan. Go̱rɛ wä bä yɛn Nuääri. Go̱rɛ wä banɛ tet kɔn mat thi̱n bä kɛ yio̱w. Mi kɛ yio̱w kɛn tɔ ŋa̱r kɛ dhɔran ŋa̱r tɔ. Ma yio̱w bä banɛ dhɔran banɛ ka̱m raar kɛ kɛ. Cu go̱o̱r wä i̱ bia kulɛ gem yɛn ɛ ŋa. Ɛ i̱ ŋa mɔ duɔ̱ɔ̱p ɛ lät ɛ jɛ mɔ ci ɛn duɔ̱ɔ̱p ɛ nan dee lät ni jɛ. Bi cu wä kä social media wä kueth ni ji̱n. Okay. La wa kueth cɛ puɔ̱r ran wuth. A ku ra ni ji̱n bä di rɔɔdu lɛ thiec. Mi lɛ cɛ wä mi ci lat du kɛɛliw yɛ luɔc kä wä kueth na. Okay. Ɛ bia ku kueth ran bia ku kueth. Okay, yɔ bi wä luɔc ni ji̱n tɔ̱ɔ̱c duëëlu. Ŋu bi ji̱ thi̱n. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r. Ɛn wär naan kulɛ go̱o̱r wä bi ka̱m raar bä. Ciɛ bi lɛ luäŋ bä. Ku bi wä jal kɛ ruaad wä kueth na. Thilɛ luɔt. Kulɛ gɔaa ni ɣöö mat a rɔ̱dun yɛn ɛ ŋa̱a̱ mɔ bia jal kɛɛl bia mi di̱i̱t bia kulɛ luäŋ ɛ ka̱m raar. Ɛ ɣän i̱ yɛn manɛ tet kɔn. Bɛ tekɛ ka̱a̱th ti ba kuany ɛ tha̱a̱ŋ nath. Cu go̱o̱r ɣöö ɛ ɣöö banɛ dhɔn wärä banɛ ka̱m raar rɛy rikä. Go̱o̱rɛ ji̱, go̱o̱rɛ ɣä, go̱o̱rɛ ram mi dɔ̱diɛn. Ɛnɔ. Go̱o̱rɛ kɔn diaal. Ɛ ɣän i̱ yɛn nɛy ti kɔn la jäl ɛ kɛɛl kɛ ti la mal, tɔ̱ dɔ̱ŋ cia ruac ca lat dɛŋ. Mi ciɛ liŋ, manɛ tet thi̱n. Mi ti kä Nuäär ɛ kɛl group, kä group ni kiɛn diaal kɔn tämɛ, ciɛ min cɛ wi̱c mu, cɛ gɔaa ci ɛn ɛ country in tämɛ tɛk group de kärɔadɛ, mi gɔaa lɔ̱ŋ, manɛ tet thi̱n. Ɛn jɛn. Kɛ ɣöö, ɛn jɛn the only thing nan bi kɔn ka̱m raar rɛy ri kɛnɛ mɛ. Without that, thil mi bi kɔn ka̱m raar. Ku jalu kärɔadu thil mi bɛ luäŋ. Ɛn jɛn. Ɣän bä yɛ lɛn a thiec, ɣän go̱o̱r yio̱w ri bä cam. You know what that mean? Mi tɛk duɔ̱ɔ̱p mi bɛ cä luny jɔwɛ. La̱r jɛ yɛ ɣöö mi tɛkɛ mi thiec dɛŋɛ. Ɛn part of it, I know it. Mɛn ɛn bä, I will ask the same thing. Ɛn jɛ ɛnɔ. Ku dhɔn Nuäärä wä banɛ ka̱m raar. Go̱o̱rɛ la̱t. Kä go̱o̱rɛ la̱t. Ɛnɔ. Kä kɔn diaal. Ɛn jɛ ɛnɔ. Go̱o̱rɛ la̱t kä kɔn diaal. Kä yio̱w tɔ ca dhɔran dee tɔ banɛ dhɔran bä banɛ lɛn ka̱m raar through yio̱w. Kɛ ɣöö yio̱w tɛkɛ gua̱a̱m tɔt mi la lua̱ŋ kɛ läni kɛn. Dee raan ja̱l derɛ wä gua̱a̱m ɛnɛ. Derɛ ticket tɛm right the way derɛ wä. Dee raan mi dɔ̱diɛn la̱t. Derɛ ram mi te rɛy rikä derɛ ka̱m raar. Kɛ ɣöö te yio̱w tekɛ thi̱n. Ɛn jɛ ɛnɔ. Tɛkɛ so many things ti ba la̱t i̱ yio̱w. Ɛn ji̱n mi ti luɔ̱ɔ̱ni na kɛ ɣöö bi yio̱w ti $50 mi bikɛ yuɔr piny, yuɔrɛ kɛ piny. Mi ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p na di luɔ̱ɔ̱ni na. Bi ram mi dɔ̱diɛn bi dee käl lɛ wä kuany, bɛ käl lɛ wä kuany kɛ kɛ. A ci wä nyan kɛ ɣöö thilɛ gua̱a̱m mi cop ɛ gua̱a̱m ɔ. Ɛn jɛn. So ɣän ɛ jɛn gua̱a̱r dee la̱r yɛ walɛ, jiöni yɛ cä luny jɔw, jiöni yɛ yɛn gaar Mayam, ni ɛ rɔɔdun, Pul Jaŋ, cuarɛ jakä wëë. Mi wee wä kä Jubɛ, that's it. Thilɛ ɣɔw Pul Jaŋ dɔ̱diɛn. Tämɛ ca̱p, ɛ jɛn in cuɔ kulɛ Pul Jaŋ. Ni ɛn ji̱n deri yɛ car. Yɛn Nuääri. Ɛŋa mi tekä Bilpam in tämɛ kä gaat Nuääri? Rat diɛn tɛ thɔŋ ɛ just a symbol. Unless ci rɔɔdu kɔn guɔ̱ŋ inɛ kä Ja̱ŋ. Deri yɛ guiy wee Pul Jaŋ dee wä nööŋ dee wä la̱k kä Bilpam puc. Lɔcdu. Kä te Ja̱ŋ te ko̱r Nuääri. Nɔmɔ ni ɛ ji̱ raan carɛ kä rɔadɛ nɔ. Guiyɛ dee a thɔɔk puc ɛ bɛ dee tuɔɔk. Ca kulɛ go̱ri duɔ̱ɔ̱p mi ba gaat Buli ba kɛ lɔ näk kɛ jɛ. Ci jɛn thuɔ̱ɔ̱dɛ. Thilɛ dɔ̱diɛn jɛn thuɔ̱ɔ̱dɛ. Ɛ wee mi ba gaat Buli ba kɛ lɔ näk kɛ jɛ. Almuhim, ɣän bi ruacdä cuɔ̱ŋ ɛ wanä, ɣän go̱o̱r ni wä bä yɛ bi ner ɛ walɛ, ɛ wä jiɔni yɛ cä luny jɔk, cuɔ̱ŋnɛ bum, banɛ ti kɔ̱kiɛn banɛ kɛ la̱t kɛɛl. Ɛn ni wä wut cɔal i̱ Pul Jaŋ ɔ, yɛn dholi Buli, wuni cuarɛ nhök wä bɛ wä. Ku mi wee wä, that's it. Pul Jaŋ tämɛ, rɛy Buli tämɛ jɛn ci duɔth mä cirɛ kɛ ta̱a̱ mä tip. Cuɔnɛ buaarɛ di̱i̱t ɛmɛ ci tuɔɔk kä kɔnɛ, mɛ te duɔ̱ɔ̱p lam kä thiec jɛnɛ, te Riek Machar kä thiec jɛnɛ, te ŋak kä thiec jɛnɛ. Ɛ ɣöö ben ram mi dɔ̱diɛn mi ciɛ Pul Jaŋ bɛ rɔɔd lɛ ni mathin, gaarɛ nɔmɔ buaar kä kɔn gaarɛ. As a society. Ɛ buaar. Kä la̱t kɛ jɛn wanan ɛ teny ni ɛ wur jäŋ. Ɛn bi ruacdä bɛ cuɔ̱ŋ nɔ walɛ, jiɔni yɛ cä luny jɔk, kä thank you, kä yɛn nɛy diaal ɛ kɔn ɛ dɔ̱ŋ cia concern kɛ gua̱a̱r dɔ̱ŋ ta̱a̱ thi̱n. Mi ji̱ ram pay ben, ɛ dɔ̱ŋ kiri te thi̱n mi nanɛ tuɔɔk jɛ, lär nɛy gaat Nuääri diaal, tɛ̈th lɔaac kɛ di̱t ɛnan ca ca kɛn. Especially ciɛ dho̱l cual i̱ Cuɔl Nyaga. Cɛ mi gɔaa lo̱ŋ cɛ la̱t. Cɛ di̱t ɛmɛ cɛ dhɔl cɛ kɛ luäk ca ca kɛn. Ɛn thiec ɣöö mi dɔ̱ŋ pay ben. A di̱t ɛmɔ ɛn thiec mi pay ben. A di̱t Nuäär ɛ kɛn mi ji̱ pay ben raar. A ɛn thiec ɣöö mi pay ben. A di̱t mi pay ben raar nɔmɔ la di̱t Nuäär kɛn mi a ca bä. Ani ciɛrɛ message kan ma bi dɔŋ ba jiɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. In kiɛn ɣöö dɔ̱ŋ pay ben. A di̱t mi ya ca kɛn dhɔl ɣöö nɔmɔ kɛ kui̱ Nuäärɛ kɛn. It's Visual Nyagak. Mi ker yɛ ji̱ biɛ lar kɔ. Dee jiɛ kä ji̱ bä. Thank you too. Thank you. Gɔaa cɛ gɔaa. A jɛn a go̱o̱r a wä banɛ bi lɛ bi jiäk a walɛ. Ɣän bia ku te mal, bia buth kɛ mal, bia niɛn kɛ mal. Dit ɛmɛ cɛ is out. Mi go̱o̱r yɛ bi lar kɔ. Okay, tɛ ram mi ci ŋä jiäkä message inɛ nɛ. A Pul Ja̱ŋ wa cɛ lar kɛ puɔ̱nydɛ gal bɛ wä kä Jubɛ. Ɛn ɛmɔ mi cɛ lat ɛ puc. Ɔ kä yɛn dholi buli mi tɛ gat buli mi a liŋ ɛn tämɛ. Than ɛmɔ buar mi jiääk ɛn. Buar in jiääk ɛn thil wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛn. Thil a ɣöö run cuɔth ɛ rɔ̱ ran wä ben. Mi wɛ wä tuɔɔk nɔmɔ. So ɛn ɛ wee ɛn ɛ kuɛ te mal di̱t ɛmɔ mi go̱o̱r yɛ. Is out there. Mi ker yɛn i̱ jiɛ. Mi ji̱n member of Nuɔr ɛ kɛl. Kä WhatsApp kä dɔ̱ŋ ci jiɛ already. Ciɛ kä dhɔl kɔn diaal. Ciɛ kä dhɔl kɔn diaal kɔn tekɛ TikTok ni. Ciɛ kä Facebook ni ciɛ bɛ dɔ̱ŋ cuɔ̱c kɛ nɛn kɛ. Ɛn kuɛ te mal.